people, the patriarch don fall yakata. Okonkwo Ogidigada one of Nteje, e don fall yakata. The one wey don enter for inside, make una come hear matter. The thing wey dey happen na the one wey we dey bring come on una doorstep. Matter scatter, area don burst, kasala. E don scatter for Ogberaga industry. The patriarch, the papa of y'all, una know am already. Our legendary Nollywood actor, Sir Pete Edochie, my people. Hey! Ciao! Papa Pete Edochie, e go call our Queen May. Make una come see matter. Even when Queen May don dey dodge this man, even when Queen May, anytime wey of lately, the patriarch dey call Queen May. If she see the call, she go try to no answer. But at the end of the day, we are all human beings. Why should I be dodging him? Him be my God, no be my chi. Make I answer am. Make I know why e dey call me. Na so Queen May take phone carry answer. My people, make una hear matter. Make una see wetin wey dey happen. I wan greet each and every one of una first of all. Na Hot Kongosa gist be this. We don come back again. Thank you so much for your love, your support, your prayers are top notch for Queen May side. Please continue. And then again, kindly like, share, subscribe, and drop your comments down in the comment section. I do really appreciate. And may God in heaven bless each and every one of you as you do so. Thank you, my people. Hey! Ho, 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 ho. The patriarch call Yul Edochie in son and tell am say, Yul Edochie has not been pressurizing. Say Yul Edochie no be the son wey him dey expect make him be. Say even when Queen May dey say no, he is a man. Na he suppose to continue to dey pressurize. Say women naturally dey like make men dey beg them. Say if Yul Edochie no understand, him dey surprise. As Yul Edochie dey always make him believe that he knows everything, e come to Queen May time. Na so the patriarch dey tell him son, I no see this your action. I no see this your acting. Na here wey you for stay gree die. Make sure say your wife succumb to wetin wey you want. Anyway, I go call am. Anyway, we go settle matter. Anyway, you go hear me. Me wey I be your papa, I know how to reach to women till today. My people, no be small something. The patriarch, he come dey blame him son, say even when him as the patriarch dey help Yul Edochie to do things in a way that e no go worsen, Yul on his own, he has not been doing the needful. He no dey pressurize Queen May enough. Say na woman wey she be. Na you go marry her, no be she carry money go marry you. This is the patriarch o. Ha. E come dey ginger him son. In as much as we go her village, go do the needful, why? Why you no dey even stand? Why you no dey even make her at least remember say at the end of the day, na this man na him marry me o? Yul Edochie, e be like say something dey wey you ma, you don dey miss. Anyway, like I said, I will talk to Mary. All these things has got to stop. Enough is enough. No be only us wey all this kind of matter dey happen for their family, but our own enter, e come dey come different. Nke anyị ọ pụrụ iche. Our own, im come come outside different. Say he no even understand. Other people dem go do all these things, nobody go hear am. He don dey, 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 but no. Yul Edochie, you no dey behave like son of the soil. You are not behaving like a real Nteje, my people. Na so Papa Pete Edochie, like I said, im call our queen. Queen May pick the call. Queen May pick the call. Yes. No be Papa Pete Edochie born am. Why should she be dodging him, dodging him as if im dey fear am? Queen May pick am as usual. You know how Queen May dey behave now. Very humble woman. Very humble, my people. The patriarch one time, he went straight, one time, hit the nail. He come dey tell our Queen May say, don tey wey no dey hear Queen May, so na Queen May voice be this. He no know how Queen May voice be again. Say the time when they go Aja Mansion to go meet Queen May, She no dey dey around. How many things wey never give Queen May bring wey wan dash am? He no dey even fit deliver the things because Queen May no dey dey around and Queen May no dey give anybody order so that he can drop the gift wey dey carry come for Queen May. But anyway, that one no be the matter wey make am make him call am. My people, the patriarch tell Queen May ho how, my daughter Mary, we don finally decide say as this matter e dey take so much time, you suppose to understand some certain things, that Yul Edochie is still your husband. My people, una listen o, this is the patriarch telling our Queen May. Say I don talk this, but e be like say anytime wey I talk to you, some people, they are trying to deceive you. I cannot deceive you. I have been your father's friend. Even the time when you dey grow, I see you. How can I deceive you, Mary? Nobody is above mistake. I don age, I don see so many things. I must have done some certain things wey you no like, but that one no be say e no get solution. Mary, this man wey you dey see here, my son Yul, he still love you. He is still your husband. I am telling you this because if person no like you, e no go tell you some certain things. As I like you, I know say you dey listen. Even though right now you have some people, the patriarch no call any name. He tell Queen May say you have some people wey dem dey make you feel say Yul Edochie, at the end of the day, he no care. I can tell you for free that this man cares. Why I'm telling you this, Mary? Na for you to know that no matter say you can fend for yourself in the mansion, no matter say you can take care of your pikin dem, but dey get some things wey a man you no fit feel. Those things, na I wan make I let you know say it is about time make we start to dey behave ourselves as adults and try to settle our issues inside our houses without letting any party to come in. Na the many parties wey we don let in, make dem come in, na im no dey allow make we get a good resolution for all this matter. My people, my people dey hear. The patriarch dey let our Queen May know say na because of so many things, unto say Queen May don file for divorce, legal team dey talk, these people dey talk, Queen May, all those things, the patriarch now, he is emphasizing that they are the ones that have made all this matter to long till now. My people, my people, the patriarch went ahead and tell Queen May say, if Queen May no dey miss Yul Edochie for mansion, if Queen May no dey feel lonely in the mansion, my people, if Queen May know say no matter say im pikin dem dey, tomorrow dem go all grow, say make Queen May dey remember say a man, a husband is always going to be a husband. My people, my people, say the mansion, e no go good make na only she dey inside. After all, na two of them, no matter anything, dem dey, dem struggle to get the mansion together. Say all of them, they were there supporting them happily. So wetin come dey say come spoil that much? Say yes, Yul Edochie im own part. The patriarch convincing our Queen May say it is about time make Queen May put a stop o. My people, the patriarch telling our Queen May say na she get the key to put a stop. Una dey hear? My people, my people, the patriarch tell Queen May say he is fully believing that once Queen May open mouth talk say enough is enough of all this, say she now, she want to focus on her family and much more, everybody outside go cool down. Say na Queen May, na she fit put an end for all this. So it's about time make dem stop all this prolonging of this kind of situation. Say nobody on earth want to have a kind of situation in his or her family make e long reach this way. My people, my people, as the patriarch come dey tell Queen May, im come dey talk to Queen May, im come dey let Queen May know say, ah, make Queen May reason. Make Queen May reason with Yul. Na so Queen May come tell am say there is nothing to reason. My people, make una hear. Him tell Papa Pete say make Papa Pete Edochie remember very well say even this mansion today wey Yul Edochie his son dey claim, make the patriarch no forget say before when they started this mansion, him, the patriarch, he was not even in agreement make dem live for Lagos. Hey, my people, Queen May no close her mouth o. Queen May tell the patriarch say, "I remember vividly how you oppose say why should we live in Lagos? Say why Lagos? We no see other part. We no see other eastern cities to live. Na Lagos we go stay. Tomorrow, any kind of riot, any kind of clash, dem go comot us for our house. We no go get house again. Dem go even pursue us. Everything wey we go invest in that Lagos, e go just waka. Na you be the person wey been talk say you no wan make we stay for Lagos." My people, my people, Queen May no close her mouth o. Im tell the patriarch say, "I can remember how you oppose. You were frowning. You dey say you no want. Say how una go go stay far? After all, you all na your last born. How your last born go go this far till Lagos?" Say if we no know wetin wey dey happen, how dem dey behave in that side. Once you build house, once you establish, dem go take one way or the other pursue you from the house. If you no demolish am, dem go tell you say you no need to be here because you no be from their side. Dem go just pursue you. Say you dey talk from experience. Queen May say she dey very surprised how today na the patriarch dey always dey make mention of mansion, mansion, mansion. Make him remember say this mansion wey im dey make mention of, he was never in accordance for them to stay in Lagos, let alone to have a mansion here. Say the thing wey she dey talk no be because of property, because the patriarch knows very well say she is not property conscious. If not, make the patriarch make memory. Say e get so many things wey she must still dey expect the patriarch to do the needful when it comes to her own properties. My people, Queen May no dey look Uche face again o. Make una no think say Queen May na the person wey if the patriarch talk, she go dey daddy, daddy. No, that was why she pick the call. That was why Queen May say, "I go pick this call. I wan hear wetin wey this man wan tell me. E don too much. Call, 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 call. Ngwan, ogini. Daddy, ogini kwanunu, ogini. Wetin be that?" Queen May tell am o, say she is not property conscious, and it is true. Our Queen May is not property conscious. No be everybody you go hold papa property wey give pikin till thy kingdom come, you are not releasing it, and Queen May never still do what? Sue you. She still dey look you, make she see how you go use your hand comot things give am. She is not ambitious. That is why God dey bless am. That is why her ways are being what? Being blessed. And the patriarch, dem dey feel say na magic wey dey happen. No be magic. Na God dey do am for Queen May because na God dey run am. All this and more, Queen May, she let the patriarch know say if today she dey inside mansion, na because of her family wey dem give her courage, wey dem tell am say, "We dey your back, una don see land, we go help, una go support." Na her family, the Aligwes, they supported. Left for the Edochies alone, they no for live for Lagos. So today, she dey very surprised say if anything happen, dem go just dey mention Ajah mansion. Say if she open her mouth, she know wetin wey she go talk, but she don leave many things to do what? Bygone, the bygone. My people, my people, the patriarch come dey tell Queen May say, make Queen May no talk like that. Say no matter anything, anything wey na Queen May own, na Yul Edochie own. My people, is that so? Hey, is that so? The patriarch, he say Queen May dey make am make him feel so bad, as if he no know wetin wey he dey talk. Make Queen May remember say anything wey na you as the wife, once they marry you, e be like say you no know omenala, you no know tradition. Anything wey e belong to you, e belong to your husband. Or for you and your husband. Because una be one. And that mansion, May, na for you and your husband. But we are not after it because I know say na there my grand pikin dem dey stay. I no talk anything about mansion. I dey just talk say make you leave everything like that. Make things be as before. My people, indirectly, indirectly, the patriarch dey wan make Queen May do what? Do the needful when it comes to Yul Edochie. Make she open gate, make Yul enter. And then anything wey Queen May see, make she take. Una dey see am? Our happiness, at least my own, na say Queen May, she no close her mouth. She let the patriarch know say she knows her rights. She knows what belongs to her. Even though she never come for them fully, but she knows that the patriarch hold things wey na her own. And not only that, she reminded the patriarch the early beginnings of the mansion, how they oppose the whole Edochies, telling them that they are so young to go and live in Lagos. Say wetin wey dem dey go do for Lagos wey you no fit do for East. But today, na all of them, their eyes dey on top of the same mansion. Can you imagine? Can you just imagine? Kasala burst, my people. Queen May, without anything, she ask the patriarch say she dey very surprised say the patriarch dey call am for this matter, but the patriarch no dey even ask of im grandpikin dem. Say she dey very surprised. The patriarch no talk anything again. The patriarch no talk anything. As he no ask even after Zain, the last born, the patriarch no even say, "Okay, how about my grandpikin dem? How dem dey do? How things? How una dey manage?" He no talk that one. Because what? Because they dey feel say Queen May has a what? Tree where she dey pluck money. They will tell her about so many things, but they will never ask her how she dey manage to take care of the pikin. Can you imagine? Can you just imagine? Make we dey talk things. My people, that was when the patriarch come say, ah, he know say him grandpikin dem go dey well. But the thing wey he dey talk about na how Queen May go start to dey look how things go be better, because Queen May na she get the key to resolve every matter. As e don too long, Queen May can withdraw for some certain things. Withdraw for what? Hey, already here. Withdraw for what? Withdrawal no dey Queen May dictionary. Once she don start, until when she see the end, that is it. This is our Queen May. I like how our Queen May made it very, very well known to the patriarch say she is not ready to give up anytime soon. Until when everything is being settled where they're supposed to be settled. The patriarch tell our Queen May say it is good for her to stay and think. Say the relationship between the Aligwes and the Edochies no be today, e don tey. Na one relationship from years back. Say make Queen May dey think, if not because of anything, make she dey think about those ones. He no go talk too much, but he know say Queen May understand where he is going to. Whereas Queen May now let the patriarch know say she has made up her mind. Say make Papa Pete Edochie no disturb himself, even because of that relationship. That is why she is overlooking some certain things. Hey, my people, Queen May, I greet you. You talk well. He was not expecting you. At least telling him things to know that you know your right. No be because of say you dey keep quiet, you don't know your right. They supposed to even dey refund Queen May. They supposed to even dey give Queen May her change. They no dey give her her change. Then they collect her money, collect her change, everything. My people, I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. Queen May has let the patriarch know say she no dey slacken for this one. Even though the patriarch tell her say make she no stay alone, that and things not supposed to be like that. The mansion go be big for her tomorrow when the pikin dem go grow. All those things, Queen May don weigh them. She has weigh and she has looked at all those parts and she knows what she is aiming for. And she knows that the best thing now na to do what? Make the patriarch and his son dem decide and they put a stop by y'all signing and then collecting their bride price and then giving her what belongs to her. My people, our queen, she no dey talk too much o. But make person no think say because she no dey talk too much, they want to take it for granted. I wan just draw my curtain here. This one na the one wey happen as the patriarch decide to call Queen May to do what? To make her reflect according to him. But he find out say Queen May was waiting for him in the junction. I like this one so much. I like how our Queen May is standing. Anyway, my people, I would like to hear from you guys down in the comment section. Na hot Kongosa gist be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.